Tatar vaqtınıñ. Evet. Bu tek sebebi o yerdeki herif tatarca aytmağa qıynalğanı içün bunu bahane eter. Biz bu bahaneden qurtulayıq. Tilimiz ketiyatır. Ve tilimiz ketkende biz ketiyatırmız. Hiç kimse öz-özüni aldamasın. Til bitkende er şey biter. Kimer matüler ayta, e, devletçiliğimizni qurayıq, şu olayıq, bu olayıq, soñ devlet tilge baqarmız. Bir şeyge baqıp olamazsıñız. Tiliniz keterse, ne devletçilikke baqarsıñız, ne avadaki quşqa baqarsıñız. Siziñ közüñiz soqur olıp keter. Eger künün birinde bizim devletçiligimiz olacaqsa, künün birinde bizim nasıldır bir kelecegimiz olacaq olsa, eger bu tek bizim tilimiznen bar olmamıznen bar. Til bir millet içün yürektir. Yürek toqtadı mı, er şey toqtar. Tilni biz laf etersek, o til olacaq. Bizim yerimizge başqaları o tilde laf etmeycek. Onıñ içün biz tilimizni qullanacaq ve tilimizni er kesniñ ortasında açıqça, dünyadakiler eşitecek şekilde qullanmağa borçlumız. Tek qartbabamıznıñ qolunı öpkende degil, er şeyde. Eger bu tilni añlamağan yaşlarımız olsa, bar, olar tek bunı eşiterek ögrenecekler. Ya eşitmeseler, qaydan ögrenecekler, cemaat? Amerikalılar daa böyle bir ilâc yapmadılar. Hani yutqanda saba, onı yutqanda saba qırımtatarca laf etmege başlaysıñ. Men bellesem, Daa böyle ap icat etilip olmadı. Etilgenini tüşünürmiz, amma daa yoq böyle bir şey. Onıñ içün nasıl tedbir keçirecek olsañız, eger bilmegen barsa, eşitsin. Birincisinde añlamaycaq, ekincisinde bir kelimesini añlaycaq, üçüncisinde eki kelimesini. Başqa çaremiz yoq. Tili olmadan Milletçilik ya da millet olmaq böyle şey mümkün degil. Kimse tüş körmesin. Onıñ içün tilimiz er şeyde, er şeyde, er şeyde ögde olmalı. Ne yapacaq olsaq, o tedbirniñ içinde, başında o olmaq kerek. Bağışlañız, çoq şey ayta bilirim, başıñıznı da avurtmağa istemeyim. Çoqtan avurttım, bilem de. Sizlerniñ sualleriñizni, fikirleriñizni alsam, men quvanır edim. Belkim, Zafer ağañız da bir şey aytacaq. Suallerni aytsın. Buyurıñız. Buyur, buyur, yoq, yoq, ben soñ, daa soñ astındayım. Şimdi hocamız öyle güzel bir laflar til aqqında ayttı da, şimdi şu arada bizim kafedramızda muzakere etilgen olimpiada da aqılımızğa keldi. Bunı kimdir siz, a? Laf ettik, laf ettik, onı mümkün olsa ekinci mesele olaraq baqayıq. Birinci meseleni Ayder bey aytqandan Qurultaynıñ tarihını, çünki mında pek çoq yaşlar teşkilâtı bar, bizim talebelerimiz, ocalarımız bar. Hakan ocamız aytqanday, til yalıñız grammatika ögrenüvnen bitmey. Ocalarımız bu toplaşuvğa kelgeninde minnetdarlıq bildirmege isteymiz, çünki ocalar tek til, grammatikanı ögretmey, artıq yaşlarnen, bu gençler teşkilâtlarınen de Bu, nasıl deyim, aktiv faaliyetke keçmege azırmız. Onıñ içün bu pozitsiyanı biz ocalarımıznen ekinci mesele olaraq baqsaq mümkün olsa. Qurultayda biz musafir olaraq iştirak ettik ve Qurultaynıñ qararını. Amma ep aytqanım bir şey bar, Nariman çoq eşitti bunı menden, qardaşım. Men tarihçı olıp bir şey ögrendim. Tarih ikâye diñlemey. Tarih sebep diñlemey. Tarih mazeret diñlemey. Şöyle edik, böyle edik. Evet, skifler de şöyle edi, böyle edi. Skifler yoq endi. İnkalar yoq, bağışlañız. Mayalar yoq. Olar da şöyle edi, böyle edi, şöyle olsa edi, böyle olur edi. Eger bir mayanı siz tiriltseñiz, añlatır o da sizge. Şöyle olsa edi, biz de böyle ettik, amma böyle ettik. Bağışlañız. Tarih sizni diñlemey, qulaq bermey, qulaq asmay sizge. Siz onıñ tübüne ketesiñiz. Men öyle olmaq istemeyim. Sebebi, aqlı da olsa, aqsız da olsa, ölmek istemeyim. Onıñ içün bundan soñ bizim kelecegimiz olsa, yaşlıq teşkilâtlarımıznen olacaq. Bütün bu tedbirler, eger bu yaşlıq teşkilâtlarımız olmasa, Tek Aqmescitte ya da bir şeerde bir avuçın içinde men saña añlatırım, sen maña añlatırsıñ, bir-birimizni diñlermiz. Çoq daa ziyade olmaq kerek. Onıñ içün buna bağlı bu meselende mıtlaq men bir ağañız olıp, ya da men ale daa. Şeyim toqtağanı içün afızam, siziñ yaşıñızda körem özümni. Sizden birisi olıp, tevsiyem olaraq bunı hatırlatayım. Bağışlar, Nariman. Añlatqanlar içerisinde bir meseleni biraz daa ögge çıqarmaq isterim. Bu yerde baqam ki, ve menim içün gerçekten de quvanç verici bir mesele, mında qız arqadaşlarımızın çoqluqnı teşkil etmesi. Bu çoq-çoq müim bir mesele. Birinci Qurultayımızda on üç tane qırımtatar qadını, qızı delegat olaraq işlegen edi. İnşallah, bundan sonraki kelecek Qurultaylarımızda qadın-qızlarımıznıñ sayısı çoqlaşır, Milliy Meclisimizde de qadın-qızlarımıznıñ sayısı çoqlaşır. Kelecekte bizim Milliy Meclis rehberimiz de belki bir qadın olabilir. Çünki soñ senelerde ketken cereyanlarda, Bu İslâm adetleri dep, bizge bir milletin tarihiy ananeleri empoze etilmege çalışıla. Oña diqqat etmek isterim. Taa 1917 senesinde, taa yüz sene bile keçmedi, bizim atalarımız qadın-qızlarına bu qadar ehemmiyet berdiler. Ve onlar da müslüman ediler. Ve bunıñ başındaki olğan insan Numan Çelebicihan, Qırım'ın baş müftüsi edi. Cevabı böyle şeylerde aktif olaraq iştirak etmektir. Bu birincisi. Ekincisi, bu Qurultayın şeyi, biz Türkiyedeki arqadaşlar olaraq, işte, geçken Qırım dernekleri toplaşuvında, istişare toplaşuvında Emel Vaqfı Berlikte Emel dergisi bir 1917 senesiniñ yüzünci senesini maqsat olaraq qoydıq. Bir 1917 senesine qadar Diasporadaki ve umum bütün dernekler, cemiyetler, teşkilâtlar olaraq bir 1917, 2017 senesine, yüzünci senemizge nasıl işler alıp barmaq kerekmiz, bunlarla ilgili olaraq strateji ve planlar azırlaylar arqadaşlar. Bu yaqın zamanlarda neticelendirilir, inşallah. Köz ögüne alğan ve bu saada çalışmalarını devam etken Canköy oldı. Aqyarda da ğaliba poçt vastavşı anda da ğaliba, e? Yani Qırımnıñ bir çoq şeerine yollanıldı. Onı, onı men bellesem, ra, bizge Aqmescitte de onı yapmaq kerek, Aqmescitte. Çünki Numan Çelebicihan, o öyle bir isim ki, tek qırımtatar.